Aso se fulu ma le lua le nei te sema, lua malo ngā lua le tātou tunuu, ia le foi wa whaeiu, pe whaei fo ngā lua ngā mawhiau sa whita i tunga i le nei aso. Whaafitai malo ngā lue, le amatanga o le nei vai aso, ia ua tātou iai foi, i le whaasolonga o whiau mga luenga. Malo lava ngā lue, po whea lava sa ngā lue ai, wha malo atu, ia le au onanga le EFKS TV o le televisia lo ainga, ia malau porkalame o le Suluaulama e pe ona masani ai Afiafi taitasi. Ia ai momoli pea le whamalo ma le whaftaitele langolango autu o le nei porkalame o le Suluaulama o le tātou mtanga aluenga o pisinisi ala manue maleipa. Ia whape foil tātou whale o loanga le lei o le SOS. Ia ma le papa instant koko Samoa o lo whaawau pea le tātou langolango mai o mawhai ane tu ina atu le tātou Suluaulama i Afiafi taitasi. Whamalo i le pūlenga, ia male au whai ngā luenga, le tātou mta ngā luenga, i ona vaenga ese, ia whapea whaina whamalo le pūlenga, le tātou whale o loa o le SOS, ia male tātou papa instant koko Samoa, e tu saai o ngā luenga le lei, le langlang mai o le tātou porkalame. Male whamalo tele, i tiu te mawhaiva sāwhia ngai e mautou, i le nei fo i aso, so se ngā luenga lava, le tautuaino, le tātou utunu, e ala i le mta ngā luenga, mana o unanga, ia whapea fo i le tātou whale o loa, e ala i o loa whaatau, ma o unanga i le kālesia, whapea le malo, ia whapea fo i le au unanga le tātou papa instant koko Samoa, whamalo atu lava, le ngā lulue, ma le whita i tunga, i whiau mga luenga sāwhia ngai i le nei aso. Whamalo atu pea whapea sa e ngā lue i lo ainga, o ele tautua tua vaina o tātou ainga, malo lava ngā lulue, malo. Fa malo ngā lue, a muia oe le lopena e malo lo i laso nei, ina ua sampini tātou au taito fitu. Ia wai pulea oe le whaafisenga ino au le aso ma le aso. Pētea ngā i uta, ia pētea ngā lue i tafta whaafale, ia pētea ngā i fo i tai, whango ta ingo ngā te whale, ia pulea oe le whainga au au mga luenga. Malo lava ngā lue, whaamoe moe ato tātou a inga, ia te utau lo whaamuli mai, ngā lue tua atu iai, ia tātou a inga, tua vaina a inga, whaiva o whafo, tau whafo tātou a inga, ngā sisenga le tau singa o tamamatina, ia whapel tāpina ina o me whaiere nuu, male e kāle sia, ia e waai o tau tātou me tau tino i a inga, ia a usu mai mātou e ngā rurue, mā lola vai a te utau, ia ngata fo i lea wha malo i sao matapa au tātou a inga, la tau lo wha matua ma tilo iai so sa moe ngā le a inga, whaia whai unga whai, a le a inga, ia le ngata fo i lea, momo lia le tō wha le a inga i mea whaia le nuu, malo lava ia te utau, tau sia o tātou a inga i upu whai, malo le ngā rurue fo i nei aso, telefoi o tau tiu te whaatino, wa alua, ia male ngā lue ngā tautua i mātou o loo tautua tua vaina mai tua whale, le tau singa o le lio tātou a inga wha malo atu tātou ia te utau ngā lulue nei aso, ia tātou se e mai i whaiva wha ali tū malo, ia i fo i lātou ia o ngawha male wa inga le tātou tū malo, ai mai sel polo keti le wad, le pisai nei, ia au se e lava wa au nisi tū malo, wa le whaingo fia foi, ia wa iai ia fono wha avaya i tū malo, ia vai ale le leo le tū malo, wha malo atu ia te utau ngā lulue, malo lava, ia tātou se e mai le tū whale o le malo, wha malo i le au le malo, ma le masiofo, o le suiau ma le masiofo, o le whona o au, whai tū la whona o le malo Samoa, lau whionga te maitai pālemia, ma le sui pālemia, ma le kāpeneta, o le whonga whetalai, ma le sui whonga whetalai, ma whionga i ali whai pule, whona usua le atunuu, malo mo ngā luenga whaawau wale anga i lumo le tātou atunuu Samoa. Wha malo atu lava le tātou porkalame o le Suluaulama i le nei vaenga o le Afiafi. Ia wha malo le kālesia. Manatu atau wha malo le kālesia ia o ngā luenga tele sawhenga i le aspa i o le li ina nafi. Tāpena ina o wha au wha le nganga wale tomu tauina o le au wha tuatua. Ia soani wha le nganga mo i tātou. Ia wale tapenanga o le nei aso. Ia ngata fo i leo te talo si ai, ia whi au mga luenga, ia manatu ia o leo wa e manuia,
ia ona o le talo le whainga luenga whaatinonga fo i tātou o lo ngā lulue ia e fua fo i aile saonga le mu taunu unga au mga luenga whaamalo atu lau whainga luenga whaululunga e kālesia ma lau whainga luenga i so se kālesia ia le ngata fo i leo te maa le kālesia e whakasa mo tō whalitua ma le loa loa lau whainga luenga i sunga i whaafenga inga whalitua i so se whatawhaita ulanga i Samo nei mātu na mau ia whaamalo atulava ia le tauatai ma le whaatoa le nei aso i whi au mga luenga whaamalo i pā anga umalawa le tātou Paul Kalame o le Suluaulama whaamalo i le au mātutua te mamatina lo Tapuaiga tātou maota malawa ia whaamalo fo i tātou mātua malo lo pensione Tapuaiga o whi au mga luenga le atunu umana tapa whanau ia malo lava le Tapuaiga whaamalo i nei tātou mātua i mapui whangalele ia whaapea fo nei tātou mātua i le maota i le motu i se la whai ia tātou fo o ngā lulue ia o le whaamalo lava le moutou i whi au fo i ngā luenga sa whenga i le nei aso whaamalo lava ia te utou ngā lulue i whi au ngā luenga le nei aso ia manatu a manuia ia whi au ngā luenga i le manumalo le tātou taito fitu i le taia ona le la malo le Tapuaiga i le tātou atunu le malo o le nuu o le atunuu o le tu malo ma le kālesia whaamalo lava le Tapuaiga wa e manuia whaiva o si tātou au taito fitu whaamalo i le pulenga o le au ia whaapea fo i le sunga i le whaiaonga ma le sui whaiaonga ma le au malanga ia whaapea le au ta alo atoa ia wa e manuia le toi ta milusanga o le nei tausanga ia wa whaamanuia nei tātou ia mo le tātou taito fitu ia peia laua se e tātou tūlanga mua laua mua tātou il whaatūlanga ina o le taito fitu te langona wa tauna mua tātou ia ona o le tātou ia i le sampini i tamsanga nei malo lava le Tapuaiga tātou tālia fo le taunu mai o se o tātou au whamalo fo i le ofisa o le lakpi Samoa lo fionga i le ofisilo pulenga ma le au whainga luenga atoa ia whamalo atu tātou Paul Kalame o le Suluaulama ia te utou ia whapea fo i le Komiti Faamisionare taitai fono ia masui le Komiti Faamisionare ia malo lava le ngā lulue i whea mga luenga le ni aso ia malo lava a tonu sa ia se malo lo ngā sesi ia wat tau foi ia e te malo lo ai pea whapea wa le iso waso mai ia malo male iso livi tutoi wha malo si mai e wha umal tau sanga se it malo lo tātou whea mga luenga ia wa le tali o lo le sau te whainga luenga ia o le le tutongi ina ia vaenga le na pea e le sau e te whainga luenga pea whapeo e le amaya le sampino le tātou taito fitu ia tātia atu ina malo ngā lua le tātou tunu i whi au mga luenga ia sa whapena o na ngā lua isi o tātou tunu malo lava ia tau whamalo atu pea whapelenga ngā lua whaisi vela le lana nei aso e mo ia e whaima paolo i nei talwhata i o pia ia e le maua le vaenga lo e mafuta mai ai ina ia poile le whaima mapul paolo a whapea sa e ngā lua i whafo ia o whaisau ngā luenga kāmuta pe moa le vao whailo maumanga la lava nga i whamalo atu ia te oile sa ngā lua i whafo malo lava ngā lua tau mo tau i le vela le la ia i le nei aso ia ona e fōlinga mai e lai titia sistemi e whaima paolo i nei talwhata i o pia e titia sistemi e paolo i ona to e suru malo si fo i leo le la pa una i timu sistemi o la oli ia nei temi o le Afiafi ia whaftai o le fua la foi mai paolo wa watu tual malo o tātou tula lata foi i le tau Afiafi o le aso ia le whamalo lava ia le tātou Paul Kalame i le whenga ia i o le tātou atunu whea mga luenga maua mai le tātou whasalalonga i longa o penga te whailangi tātou paanga mai mo mai atunu e mau ia whamalo atu whenga i foi o tau matiu te mawhaiva le nei aso ia whapea le la ta pena ngalue ia whamalo atu pea ia whamalosi ngalu i ngā luenga ia e whamalo i vaenga leo le afo i mai malo lo wa uma manuia whi au mga luenga le nei aso
O le a fai se tātou whawhiawhianga, fai se tātou malolonga, toi fo i mai wha awau tātou por kalame. Hey,
Ia tali mai tatou por kalame na Afiafianga na ia whanofo malu e foi le tatou taunu mai tau Afiafi ne yaso. Ia o le aso le nei o le tatou por kalame o le whamalustino le ola o ne ngalo le whamalustino ia wa o le mau o le tatou por kalame le whamalustino le ola o le ngaluenga wabalua mal tatou falkoleni o le Hims Fitness Center le fionga ia tole foi vai vasitai ia male tau mo fai mai o le vaenga le soifua maloloina le whaalawiloina ia o le tatou whaamai e pipisi ia e tāua le tatou whaamalostino le ola ia mo tatou o loo tatou malava whaamalostino le vaenga le tatou soifua maloloina ai mai mo mai tatou tunu whaapoponga le tatou por kalame o le whaamalostino le ola. O le vaenga rong korunge o kako whamaloskin. O le kako o mai le il whakawhaka e ka ua kele na whakawhaka o le iele kuroufo. O le fatu po le ki le o le ola oi. So it's very important. So e mo foi langa e whabevela, pe wha puro kiu. Kwa makaila ia ka ngai maila e whaingofia e sau la au. Sau la au foi le ko klaunga. Yen whainga e whaingai skarwalu I sau I ia ko le lunga as loa tol fa lima ia koma
e lua pe koro seki ia vai fana fo e ma fanfan ia ko a makaro fo ila e ia alu laro saurunga press ia alu laro saurunga ia press roa laro ia tor lalo ia fa lima koma le e kawa ko suse ko ngelo manga ba va selo wa kilian le ka ngai ngoi e kele manga ke pau dalo pe kawa ia ki mai fo se feni ka ma fan civili ma ia lima ia okay ia ngai mai ia lewa umar ka ko ma le la ka ko sa roi i ka ko masinge ka ko fa nga fa ma ko fa ngo fa o le faku o le olo ka urava nga pe ora maso isa poringa lau ia le lau mahava kilia lau mahava malosi okay ia fa malostino o le olo o me ai palengi mal mafo lo tino o la malosi o la umi ya fa leo lenga fa aftai sunga ya fionga tola foa mal tato falcoleni ol Hims Fitness Center i vai vastai ya mole tape na ina ol tato fa malo stino nei foi vai aso te manatu se taimi o le fa unga le tausanga ya to tape na mai foi nisi vaenga ya e suiel tato por kala me wa foi tato wanga kul tausanga fo a multiminei ya o nei fa malo stino e wat pena mai le fionga tola foa ya wa foi lo si le fiel vaenga le fiafi tau le sol falcoleni ya wa le fi aula val por kala me ia faila vai lo maota ma lo lawa ia le fa malo stino ia wa fitau i matala feunga mo lo malo sina ia a wole fosia fua le fa malo stino ia i lo va ia tu ma saule stangata ia o ia fua la vai lo malo ia nei vai nga ia le fa malo stino le ola ia o le tausami te tau po le tausami me ai paleni o vai nga lo tino paleni tino momosi ia ma le soi fua umi ma po soi fua fa lo loa ya fa malo fa tai le fionga to le foa ya mal tato pol kalame o le fa malo stino le ola woni ngalo fa malo stino so soani ya tato ne vai tau ni wale ya tato le Komiti le o weser Komiti mtato telefoni ni si fa mai ya o lo Afiafi tato ile ne vai tau fa malo sunga ya to le foa mo fe am ngalo nga sa fe nga ye ful ni yaso ya male tape na ino tato fa malo stino la to fa se tato malo longa ya to foi mai fa wau tato por kalame Sa
Ia toi taliu mai e le tātou porkalame, nai whawhiawhianga lava, ia whātou malia e fwoi nei vāianga le Afiafi, ia matau whaapai mai le nganga le Kirisimasi, o le te mia le nei, ia mukua Kirisimasi ia le whale o loa le sainga la tau ia, na o mea le Kirisimasi moli emo emo, ia le whaonga aina le saina o le Kirisimasi, e whaatau eila na o loa, ia o le tau longo le tātou porkalame, ia malese. O nanga le EFKS TV ia o le whaapulatu o le tāua o le anganga tonu o le Kirisimasi. Le ua whaalata atu i tātou, la lata atu i tātou i le ne whaiunga o le nei fo i masina i le tau whaiu. Koe langa pe ia pe to e toa le vai aso fou. Tātou au lia lor Kirisimasi. To e lua vai aso. Ia wae le o le vai aso le nei. Ia tātou tu vai oile ai, ia sawa, o le vai asfou. O le whaiunga le vai asfou, o le vai asfou. Ia o le a tātou wanga toi lo le Kirisimasi. Ia o le ala leo le tau longo le tātou porkalame leo saonga le mu. E nei whaalawe lave le mautawina, ia whaaleo fo i whaalawe lave le tai o nei, manat foi, e nisi whaalawe lave. Ia o le maua le tātou porkalame. Ia ai lea o ia le porkalame, ia le il tau avena o lau ta'avale, ia se isi silane le nei vai tau. Ta ue se sio paanga le tātou porkalame, ia tua lalo pe le tātou porkalame, e whape le te malanga mai fafo, ia tunu e mamawa, e sau wha o ngā le ta'avale fo ilea renti nei. Ia se isi silane lava le tūlafono, wai fo i tūlafono a wala samo nei, i leo lau malanga mai te tawhao, ia e sau so na alu solo le ta'avale na te tau avena i nei. E fo i e tue ngā mea fo ile le o le pe wa matala mai wa sai tia le venga le ta'avale i New Zealand ma Australia ma Amerika ia po fe lava le tunu na te balanga mai ai ia na sau lola ia son ta fai a wala si o matu tunu si silane ne vaenga ia se ia mana ia le si ta'avale le dungo la o le tele ma le tangata le savali ta faala o le wila vili vai o le pasika na vaenga fa pena se ia mana ia ne ia tau aveina o lau ta'avale muli le lei i meo whailoilo le awala, wa ele sawa whatapula. Tātou e tolu 5 maila le itula, pea whape maila lau ta'avale, ia pea le 5 kilomita le itula na i tuu inu itua, le anga itua, ia o tonu le taulanga, ia whale mu le lau ta'avale, pea e 2.5, pea le 2.5 maila le itula po le 2.5, ia e alu e lau ta'avale i tonu le tala whana i tono le taulanga, le li o le taulanga, lona winga. E le mua kulka avale kongo le kaulanga. Ia, nai lo le anga i tua, le sona masau telefo. Si le fwoi nei vaenga, ia, fwoi nei vaenga wha leo le o le tele. Ia, se wha to ane lau sape a anga ia tu i vaenga ia o lo tau wha le leo le o le tele. O le anga i le mafa, ma o o le alunga i tiavi e ia manu papalangi le whale o mai e tātou paanga e uifo le awala tele se whai tetela ia ina i te ua pi o atul ta'avale ia au lai tu mai le povi vane le Afiafi i lunga o le awala tele se isi lai fo i vaenga ia wha mole i tātou atunu o le mafa ia maleanga i tiavi le alunga i si umu ia masafata po whale alir fo e wha o ngā tua i tātou o wala le i tiavi o na o le tau Afiafi. Ia nei te ua whaale tonu lau sa i se manu papalangi. Ia ua sao i fwoi le awale tele. E se si le fwoi ia tātou. Le whai le ia tātou lafu povi le vai tau. Vai mea o le awale tele. Ia se si la nei lau lafu. Ia o le whai masao mai lunga o le awale tele. Ia afia i se me tō tino. Afia lo le soifua. Ia whai ngata lo tātou. Ia ona o le vaenga le na ia tau longo lava ia al tātou porkalame o lau saonga le mu ina ia tātou tau nuu manu ia Kirisimasi le ua le toi mamau atu ai au kawhal kulimangu le ua te le toi mamau ai tātou tau nuu atu iai ia tātou tau nuu tātou fia uma wau lia fo ile Kirisimasi le nei tau sanga le o whaalawe lave ni whaalawe lave e ono tutupu mai wha mamafe tātou mafau fau e ono tātou whaatamala ai manato lewa tapena mai tatou fai ngā loto le nea Afiafi o le tatou tofi o le sunga i le ao so swani sunga ia whaavai o le nuu Ioane mai le whakasa whangali
whaavai o le nuu Ioane, ia male e whakasai whangalii, ia wata pena mai mo le tātou whai ngā lotu i le Afiafi nei. Whaafonga mai le tātou atunu, mai mo mai, i whaase whianga tupulanga talavou, ia fo i leo nei vivinga o le tua, e whaanofo mālua i pēr, tātou mawhauwhau, mo tātou mawhauwhau loloto, tātou tāpena whaalenganga wal, tātou Tapuaiga o le nea Afiafi manuel ngā luenga le tātou tofi, ia manuia fo i lau whaafonga mai moa, ia sa wo o lava, ia le upu fola le tua, ia tātou loto ma wha moe ato a maea, ia toi fo i mai lea wha umal tātou por kalame o le nea Afiafi.
Mapumaya Samoa, mai feau mga luenga, sa fita itunga iai nei aso. Ua whaamalo le pale. E o maia, se o tātou Tapuaiga le atua. Whetala ia tō ia te lātou, ai se ta lia le tamaititi laungoa, ua ta lia au e ia. Ai se ta lia foi au, ta lia ia le na wina mai au, a wā o le au pito i titi a te utauma, e sili lava ia. O le te tālo mo le nganga pa ia. Tātou wifo, ma te tālo i le atua. Le atua sili e selo mātou ta mai whawawau. Ua mātou o mai malo tinu, whaasifo le Tapuaiga ma le whaafetai i la ufio. I le nei Afiafi. Mātou langona lava lo mātou ngau i whale ngang. Le ala leo lo mātou wala watu, se e fio ifo, e papa tisoina o mātou te ngata Tapuai. Ina i omwhaia na mātou o watu, le nei Tapuaiga i le awa, ma le mi ngau te tawai. Ma i e whaasilisili na i pēr, le vi inga ma le mamalu o lau fio. Ua mātou wo le mawalau. E ala lava le suafa mamalo Yesu Keriso lo mātou wali, ma lo mātou whaolo. Amen. O le whaita wina o le tuspaia. Le maua le tusfaitau, mai le whengainga fau. Evangelia le whamawina e luka, i lona matau puiwa.
A matal fai tau fai upo e fast food maleon. Se ia fangata mai fai upo e lima food. Luka ilona matau po iva o te fai tawina mai fai upo e fast food maleon. Se ia fangata mai fai upo e lima food. Fa fonga mai ia fionga pa ia al tata utua. Wa tupu le fi naunga ya te ilato. Po ai so la to sidi. Si la fia Yesu le manatu o la tu loto. Ona tango leo ia ile tomai titi ma fatu ya te ia iona tafatafa. Ua fetala ya tu o ia ya te ilato. Ai se talia le nei tamai titi lo ingoa. Ua talia awe ia. Ai se talia fo ia. Ua talia ia le na wina maya. Wa o le au pito i titi ya tautou. E sili lava ia. O na whai mai leo Ioane, leli ie, na mātou loale tasi, na ia tulia te moni lau swafa. O na mātou wavao lea ia te ia. A wā wa ia le muli mai ia te i tātou. Whetala iatu i leo Yesu ia te ia. Aua tau te vau ia. A wā o le au ese ia te utau. E au whaatasi lea, mau tau. Whaamnuia te le maile atua i le tātou whai tau ma whalongo longo i la nāwhionga pa ia. Sanga whātu mawina pe ia te elo na lava vi inga. Nei mai o i le whāwavau lava. Amen. O le launga i le suafa mamalo le atua le tamā. Le atua le alu. Ma le atua le ngangsa. Amen. Mawal matua mai le tusi tawhai tawina. Vili haluka ilona matau poiva. O si whao ngaina le whaupe fast food male malu. Te inaini mawhau whaunga whale nganga mo i tātou le nei Afiafi. Whetala i atu o ia i ate i lātou. Ai se ta lia le nei ta mai titi lo ingoa. Ua ta lia e ia. Ai se ta lia foia. Ua ta lia ia le na wina maia. A wā o le au pito i titi i ate utau uma. E sili lava ia. O le manatu au tū. Whaavai i mawhauwhonga whale nganga. E whao ngā ina e le atua. Tangata taito tasi uma. E whao ngā ina i le atua. Tangata taito tasi uma. O le awhionga le li. I lona nu e ala mai i lana pelo whetau i sei. Ua whape mai. O manatu e leo tau manatu. O wala e leo tau wala. Seia e 5.5. Foi upo e valu e oliva. Feta laifo i le atua ia Samuelu. Ina walu e whau stasi al whanau e Iese. E whai matupo Israel. Talai le atua. A wai le va ai le li e peo le va ai le tangata. A wā e va ai le tangata i le tino. A e va ai le li i le loto. Mo mua Samuelu lon matapu suma le ona foi po e fitu. O ese senga le nao va ai. A wā o tātou wha masino le tangata. I le tātou va ai fafu. A o le atua. E sila i le loto. Mana whao ngā ina, lea tangata, ma lea tangata. I lana fuafuanga pa ia, ua whina ngalo iai. Tātou wa ai, whātou waa, ma manatu mau lalo i nisi uso a tangata. O la Iakopa, o usoe, au atou te wha i longa tangata. I lo o tou, tā ofi i le whātou tua i lo tātou wari ma malu, o Yesu Keriso. Ai a whai tau te whai longa tangata. Wau tau wanga salai. Whai lo ina ai i le tūlafono. O soli tūlafono o tau. Ia kopo i lua whai pumo mua leiva. Wa iai le fuafuanga le atua. Mō tangata tai toa tasi uma. Ua whamatala ina le tustala o luka. Ua whewhina wai leo soo le li.
po ai so la jo sili o finanga o fai mai le apostolo Jakob e po ngai mai I mana o leanga fai mai Jakob mai fea taua ma misa o yate o jau e le ole nei e mai o jau mana o leanga o lo tau i o jau tino ma Jakob e whawhai momoa e a fua I le loto leanga ua wha o loa tawaina e le loto wha maua lunga o le fia siri ma le manatu wha pito le fai mai pete o le nei ia tu e seina e o tau le loto leanga o malava ma le wha o le uma ma le tau pelo pelo ma le mataua ma le tau talanga leanga o malava mo mo pete ulu na tau po luofa mo moa ua whai loa mai e luka ua I loa ma maua tua I lava e Yesu le itu ai ngā loto o loo whewai ma lo nau so. Ao I la tau na whiriwhiria ma wala wina mo le whaua wina o le whiau o le whaau le tau. O le sila Yesu e ma maolawa I lunga le mea o loo whelelea nei loto o lo nau so. Ma natu lava le tangata ia I ate ia lava. Ua whasa se ina I lona whaalanginga o ia o le soo o ke viso. O ia o le lupe na wha ia mai le fui. O ia na wala wina wha pitoa Yesu. Ua whau maa lo ai le manatu. Ma ua whatau vaai le manatu. Ma le vaai maa ua lalo I isi uso a tangata. A o le toma iti. Pe ona au mai Yesu. I lea mana ia I le vaai. I lea anoa noa se isi. I le whaitau lia I se manatu. Ai na whasilisiri ina I le blana le atua. Whai upo whasul fitu. Whasul male malu. Wa leo se tino le lei. Po se au le lei o le tamaititi. Au le loto ua iai I le la sanga tonu. O le soifuanga. Mua. O le tangata. Infant childhood. Ua whai ma wha manatu. Ma whawhangu mai pēr iati oi mao. Le sini o lo tātou whaolei. O le loto. A sa o le loto. Ua tonu lau whai unga. A ma le loto. E te wa aiele ma malu o le atua. A sala mo e wha amanga lo ina. O le loto talitonu. E wha ola ina ai. A whai tātou te talia le wha atusa lea. O lo tātou talia ina lava lea. I le ngata o lo tātou li whaolo Yesu ke visu. A o lo le tama na ia wina mai o ia. Ua mōni maule tūtitara. I le manatu whaapito so o Yesu I le ngā luenga. O na whai mai leo yoan, le li e, na mātou loa le tasi na ia turiete mōni I lau suafa. O na mātou wa vaole I ate ia. Wa ua ia le muli mai ate I tātou. Fui poe whasun male iwa. E musu e whasoa. O lo lātou manatu. O le mea patino lea. Na o lātou. I le iai se wha unga istangata. Lātou te tuli ai te moni. Ma whaiwha malolo. Ile. Ua lātou wa vau ma ta aufi. O na ua le astasi o I lātou. Au whetala I atu Yesu ia te I lātou aua. Aua ne o lātou vau ia. Aua o lele au ese ia te utou. E au whatasi lea mautou. Ua tātou vai whatau waa. Ma manatu maulalu I nisi uso a tangata. O le manatu. O le tasi leo whawhita auli o le teltonunga kerisiano. I o tātou tangata lotu. I ne yaso. Ua tātou na nofo. Ma whātou langa lea lotu. Ma lea tāpo inga. O nā nginga loa leo le taulanginga. O leo la whawholinga. Lotu whaolaina. Ua ngalo e ia te I tātou. E iai lea tua I meuma. E whaolaina o I le vao. I le sami. I le ala tele. I le whale pui. I le whale mai. O le whale kalapa. Po whea lama. Aisea.
O lo iai le atua I mea uma. O le plana le atua I lo o langa. O le alo faola. Po fea lava e te tapua iai. Ia sao ma wha maoni lo loto I le ali. Lo atua. Salamo ma wha atua I lo na suafa. Matalia Yesu ke riso e whai maali ma faola. I lo o langa tuai. Ai wha sanga I le atua I lo tangata fau. Ua suia ato atua. E le alofa tu noa o le atua. E tofo ina pea I tātou I teimi uma, maaso uma. O lo tofo ina pea fo I tātou, e le vaai ma le whaalongo. Tele fo I teimi ua tātou manatu wha mau o lungai, na o tātou lava, o au lava. O na tātou no nofo lea, ma wha masino o langa o lea tangata, ma lea tangata. Tātou whaitau o mea lelei uma, ma whaalinga e whaia le atua. E te tau ana whaalia mai ai tātou. A wale o le whina ngalo leo le atua. A wae whaunga ina le atua, le tangata whaatau wā, ma le tangata o wale a mani I eina. O le mativa, ma le sawaina, a toa ma le tangata, pua ngā tia. Samoa e, o lo sila, whaafafonga mai I le nei Afiafi. Ua whamana tu mai le tala le lei, le whaonga ina le atua, tangata umata I toa tasi. Aua lava le whailonga tangata. So ia le tuslima, o ai ua le lei, a o ai ua le anga. O wata tu te whaonga ina I le tele o tangata. O le nei, o fuafuanga le atua, mo lana whaolatanga, sana whaonga ina I le tele o tangata, sa wā, mai ua toto lima, a toa ma whita anga mo le mulilua. Tātou te le fia whaalongo iai, tātou te matua te tefo iai, ma le ofo peitai. E le ma whai o na tātou suia le fuafuanga tonua le atua. I lea tangata, ma lea tangata. I lea pulenga, ma sea whai ngā mālo. Se ia whātau nuina ina wā whio mai Yesu, le na liu tino ai le atua I le lalolangi. Le foi o le a tātou alo atu iai, e whamana tuina lo na whanau mai I le aso kirisimasi. Wa ia whātau nuina I le whaolatanga, ina wōfo ina mai o ia e ia lava, ina ia maliu. E tai na toe tu manu malo mai le oti ma le tuunga mau. Ina ia le whano se tasi e whātu o tua. Lona winga o tangata malava. Po ai lava. Aua. O I tātou. Na whaia I le whātu sapa ia o le atua. Amen. O le a tātou vi atu I le vi inga o saunia. Amen.
tātou tālo sanga. Te tālo whaaftai, tālo le whātua senga. Ma momoli atu nisi o tātou manao. Ma le tālo whamanu. Tātou wifo, ma te tālo I le atua. Le atua tolu tasi pa I ai. Le atua le tamā, le alo, ma le angsa. O le atua soifua lava lawa fio. O le atua whava vau foi oe. O mātou o atu I au luma I le nei Afiafi malau atinu. Sei mātou vi ia ma whaafitaia. Sei mātou whaamanuina loa lofa ma lo wanga le leite. Ma lau tau singa lofa I a Samoa. Wa mau atu le malama a wa fotua I mai le pong sa. A wa e malo feiva lo watinu sa whenga iai I le tangata malana. E tusa o le tōwhinga ma le wala wina. E ngā lue ma au nai mo le vi inga o lo suafa. Mātou whawhitai le li ie. Manatu lava I la mātou fo launga whaiwhai umi mai le nei tausanga. I le I whaingo fie. A wasa tele mala ma pupo ngā ma whaingata. Sa whesoa I nai le fo launga lo watu. Wa o lava. I le malanga le maliu maleoti. A e whawhetai le li. Mātou langona pia. Mā whana o le alofa o lau fio e te letu la fo ina I mātou. I mo mātou tau no mai I le nei fo I tu la Afiafi. Whawhetai le li ie. I le ola ma le malosi ua e fo ina fo mai. I le tangata. E whaonga ina ai mo le tautua ina I so se tiute ma le tofi. Ua e te tofi ai I mātou lo mātou tua. Whawhetai tele le li ie. O lou sosia ma lou tamau a inga whasoa. Ala ese I lau whanau ma lou watunu. Wala so longa le lei ai ma file mu. Wau noa ni taua ma ni whawaiwa inga pe o na whaia I nātunu o le lalai. A wala sa moa I le toa file mu o na lau tala e le lei. Whawhetai to maa. Wa e feta lai mo I mātou I le nei fo I Afiafi, te whailo mai. Lo fina ngalo, mo lo mātou wala. A wao le upu o le ola, e teita ina I lo mātou wala ma le soifua whale nganga o lau whana. O le upu e au ngā e hao o ai e o ai ai, e wha tonu ai ma wha poto ai lau whana. I ala o lau fio lo mātou te maa. Whawhitai lo mātou whesoasoa na si lea nganga o lau fio. Ngā lue mai ma whamawhana whana I o mātou loto. Ai mai se lava. Pe a mātou whitai ai ma tofu tofonga o ngaonga o le ola. E o ai le tui o le oti. O lea nganga lea na te whamanatu ai mātou. O lo mātou wola. Wa I o au ia lo mātou tua. Sili le whawhitai. Ia ke viso Yesu. Ma le tau langa tu tasi na ia sauni e lona soifua a toto. Na ia maliu ai lunga o le sātau. Na tanumia e le tuunga mau. Ai na toi tu manu malo e whato I lalo le oti ma le tuunga mau. Wai au mai e le wha moe moe ola I le wha nauang sala a tangata. I le ngata ina wha mangalo inai I mātou mai o mātou semlea. Mātou mauawa no ai mātou te uru whale atu ai lo mālo whawabau. Pe a mātou te lia le whaoratanga I le Samoa ma le whātou tua whamaoni. O le vi inga lava ma le whawhetai, o le whamanu ma le whanetama, o le mamalu ma le pule awa, I a whātou mawina lea I lau whionea o I le whawabau. Le atua mi o tōnue. O se I fonga I la ma po nā I lau sila sila mai. O atu lo atunu ma le loto whamau lalo le li e. Se ye anga le lei sila sila alo whamai.
a wang sala Samoa ma wale o atuai le vi inga i tau I lo mamana. O mātou o langa whainga taha e solo muni ngō fie ma le whaavai vai ngō fie. O lo mātou ola le whaamaoni I tiu te matofi ai maise. O lo mātou ola e whaamasino atu istangata. A o mātou le loa lava o na mai fo ia I mātou. Se anga le lei whaamangalo tai o lo watinu. Tai o e ka le sia, tai o nu, ai maise o ai. I an lātou la ngona ina. Au no ma le tai inga lau fio. Whaifua tai inga o lātou whai. Mātou wole ma le lotu wha maula. Ava le te mai. Se iesi le sila lo fa mai lo walofa tuno. Wha mama wha mangalo Samoa. I le toto lo mātou li whaolo Jesu Kirisu. Mātou wala au se eanga le lei. Wha manuia mai Samoa. Iona te tai whale malo, o e o te ina le atunu. Ia te ina I le ami o tonu. Ma le whasi nonga lo nganga. Ia ta ngia I whai unga whai. Mo le manuia o te ngata umala. Ma ia whali ai le lofa tu noa o lau fio. E peo no wha vai ai Samoa I ante oe. Ka le sia e se I tonu le atunu, ma le o whai ngā luenga ngā luel te lele. Ia e whamanuia I la lātou whi au fōle. Ia tupu maola lo lava malo, tele ni a nganga e whaolai, mo oe lo mātou utua. Mātou te tālo le li e. Se e anga le lei, I le nei vai aso wha ngā solo. Whi au, mga luenga o tiu te matofi o le a whenga iailo watu nuu malau whana. Malutia I o aonga lei. Te ina I lo file e mū malawalofa. E manu iai a mātou fuafuanga. Ma mātou ngā luenga whailo mātou tua. Mātou manatua ma le alofa. E o maua I puapua ngā ona o taua ma whewaiwa inga I le lololangi vivesi I neona po. Tālo le li e se I o atu iailo walofa. Ma le mawhana whana o lo wanga le lei. E te lawe ina o mātou uso po ngā tēle lo la. Lātou e o maua I ngase o le tini. O e o mamai tōnu a inga ma si atu I whale mai. O whai lele ma pepe fau. O tinama I tanga ma whanau. E o lava ina I o mātou mātua. Wa afu lo lātou soifua. To tōnu no whanga. Puapua ngā tia pe o mapu I whangalele. Se e lango malui o lātou ti ngā mawai mai. E ala I le ngā lofa ma le file mua lau fi. O ai o whanoa noa le li e. No nisi e pele I mawhutanga o to e sea o no le malanga le maliuma le oti. Pei foi ona iai stasi o auna a o le nei e ka le sia. Wa e whamana waina na ngā luenga o to e fo I atu I lau fi. Mātou te tālo le li. Se e whama whanaina le tina ma le whanau. Ai maisi o le aina. Whape foi le nei ka le sia maloni. Tātou ma oe le li e. Wa mamalu mai le Afiafi. Le I tupo mo mua e tō wha Samoa mo mātou mo moi. Malutia lo mātou wola I lo walofa tūna. Mo mori lo mātou wola ma le soifua lo watinu. I le aso fo o whaatalitali mai anta ai au pe ai whina ngaloi. Mātou wala whai mai ma le malosi whaafawina I te whai mai. Mātou watu levi I ngai ātou. Aua e te tu ulafu ina I mātou. Au mātou o hanga atu I whai unga o le neitau sanga. Ai maise foi o wha moe ta aua e o le au kerisiana. Wha manatu I nai le liutina ta ngata o lau fio. I le pepe o le kiwisimasi. Se mo mori atu iai le soi fua Samoa. Ia mātou wha manatu ina ia aso wha pitoa ma le loto wha whetai. O na o le alofa wha vau o lau fio ua e alofa mai ai ai mātou.
o ia mātou tā. Whātasi ma te talolilo I le loto o le tangata lawa ia le li. O foi nātu, whai alo whina ngaro pa ia. Ai le whai lava o mātou loto. A wā o mātou wōlem wālam. E ala lava le suafa mamalu o Yesu ke riso, lo mātou o li, ma lo mātou whaol. A le manuia ma le file mua oele atua le tamā. Le alofa sili ese o lo mātou o li whaolo Yesu ke riso. Ma le maafutanga whaiwhai pēr ma oia ngangsa. Iai lunga lea I a Samoa. Ma le lalolangi atoa. A mata atu nei. Se iau I le whāwavau lau. Amen.
tātou lewa te pai tau Missionary Saul talelei. Ia tu sai o le tātou whainga lotu le nei vaenga o le Afiafi. Wha malo lava le tātou tofi mo le tāpenanga mātango fie. Ia ala le tātou whainga lotu. Malo tāpena whaafitai sauni, whaafitai tatalo, ia whaafitai foi mo le au whale nganga. Ia wa tō matau inai le tātou tunuu i le mai ai foi o au mga luenga le nei Afiafi. Ia mātou talo sanga whaafoi pele utu whale nganga i lau sunga i lau ao. Whaavare nuu. Ia wala wale lango ai le au mga luenga le tua molo malosi. Molo malosi mo lau soifua malolo ina lei. Ia wala wa foi bala winga ese o lo whaonga i le soifua maleola i le nei vai tau. Manuia tele le Tapuaiga le ainga. Ia i le alwhaiva le nei aso i le tātou whainga lotu Afiafi. Ia whamalo fo le Tapuaiga le sunga le whawhengainga. Ma le whalitua. Ma le awa tele le tātou e ka le sia. I whangali. Ma ia i ona ao ia se i o lawa i nei whanau. Ma lo fo i le Tapuaiga nei matua. Ta mamtina o le ka le sia. Alwhaiva lau sunga i le awao. Ia wal tātou whainga lotu le nei vaenga le Afiafi. Whamalo atu, lau sunga le whawhengainga ma le whalitua, pele ka le sia, ia mō le Tapuaiga o le tātou whainga lotu. Whaafitai fōi le au ofisa o le au whaipese, ia whaapele au asafo, te pena ina o vi inga o le atua, ia wal tātou Tapuaiga o le ne Afiafi sang whamanuia le atua, inga aluenga le lei, e tu sai o lana wheau malana tala le lei. Ia whamalo fōi le Tapuaiga le sunga le toina, so inga sama le faltua, ia whaapea le nofua whaafengainga le tātou pūlenga, i vai mongo sisifo, ia o ia le tātou whainga lotu le nefo i vai aso, ma lo lava, mo le Tapuaiga, ia le ngata fo i lea o le whitai tunga, ia ua tātou whainga lotu, ia ua iai fo i tō whinga i le nefo i vai aso, wha ma lo lava, mo ngā luenga le lei, e ala i le whiau whaalenganga i lea tae ao, ia whaapea fo i le Afiafi, e pei fo i o le nei Afiafi. Ia ai ole mai mo mai tātou tunuu i whaasesilanga, whaasalalanga whalau i tele. Ia ua maua le tātou polkalame whaua waipele o le tātou polkalame o le Suluaulama le nei fo Afiafi. Notice. The public is hereby advised that nominations for the conferral of Samoa's Honours and Awards are now open. The Honours and Awards Act 1999 prescribes requirements for the awarding of honours and awards to candidates in recognition of their exceptional service and contribution to the development of Samoa. Nomination forms and the eligibility criteria can either be uplifted from the main office of the Ministry of Prime Minister and Cabinet Level 4 at Fiamemata Afa Famuina Mulinu U, the second building, 4 Afiafi Boulevard Elefo during working hours or downloaded from the Ministry's website www.mpmc.gov.ws. The deadline for all nominations is Friday 16th December 2022. For further information, please contact Fiso Jennifer Key or Karenita Vasa Mavainga on telephone 22132 or 23205 or email jennifer.key@mpmc.gov.ws or karenita.mavainga@mpmc.gov.ws. Malefa aloalo ang afili toi mano shem leo. Jeff Exercise langa whaalawa i tele. E tu sai mai a inga le tula fono tulanga mamalu ma whailonga tawaloa ta si waiwaiva. E whailoa atu wai ma le whaaloalo i le atu nu e whaapea. What's talaina nei a wanoa mo talo sanga e tu ina mai. Mo i la tōwanga wa amo le whaeina atu i ai o whailonga ma pine tawaloa Samoa. E amana i ai lo latu sao taua ma le tautua matawela. I le atu nu mauna tangata. O pepa mo le filifilinga o sui, mai a inga mo le filifilinga. E mawhai ona tawa au inatu mai le official matanga luenga le palemia ma le kapeneta. Fo ngā whale whama o tole malo. Pia me mata afa whamuina mulinu u le lua. 4 Afiafi Boulevard ile Elefo. Po le upenga ta whailangi www.mpmc.gov.ws. O talo sanga umai whaangata ina i la sofareile se fulu ono te sema. Nuafe lua se fulu male lua.
Mo nisi whaamatalanga whaamole whaafeso o tai mai fiso Jennifer Key po o Karenita Vasa Mavaenga i le telefoni lua tasi tolulua po le lua tolulua o 5 po le emaili jennifer.key@mpmc.gov.ws makarenita.mavaenga@mpmc.gov.ws Male whaaloalo anga fili tō mai mano shem leo ofisa sili o Pulenga. Whaasila silanga mai le mtanga luenga o tinam te mai tai, a tina e o awhiaoanga maang so tai. Whaasila silanga, toi whaasala la wino a wanoa whainga luenga mo ofisa o itu malo. E whaasila sila atu ma le whaaloalo o mawhai nei on toi tuina mai talusanga mo a wanoa whainga luenga i ofisa o itu malo taitasi o ta ue lalo, upolu a inga ile tai. Executive Officer only. O pepa whaatumu application forms, ma pepa whamtalanga o tiute, job descriptions, o le a mau atu le mtanga luenga o tinam te mai tai, a tina e o awhioanga mangso tai songi mo o polu, a o salelonga mo savai. Mo talusanga uma sa tu ina mai mo i tu malo, lea sa tu e whasala wina, o lo whaonga ina pea, mai le mo mianto talusanga mai. Previous applicants need not to reapply. E tapunia uma talusanga mo neia wanoa i le asonga fua, se fulma lua o te sema lua o lua i le wha i le Afiafi, ma ia mautinoe tu ina mai vaanga o tā wilalo, mo mua pepa whaatumu, completed application form, lua, whamtalanga i vaanga mo mia, responses to selection criteria, tolu, kopi o whailonga matusipasi alo ia ua whaamaunia, certified copies of qualifications and trainings. Mo nisi whamtalanga i fia malamalama ai, whafso tai maile mtanga luenga i le telefoni valu wha lua, fitu lima lua, po le lua, fitu lima tolu, po le valu wha lua, iwa fitu ono, po le emaili mai i emaili nei, mo le tuina atu o pepa whaatumu, i a peramo@mwcsd.gov.ws, po le m maiava@mwcsd.gov.ws. Male whalao tele, sainia Dr. Mema Motusanga, o Fisasili o Pulenga. Ai mātou tele a sa mautufia le vaina momo i aile tu i atua i mulu ma sepula te emo. E momoona mātou whapoipoi la autu i vanu, i opa ia mausa. A wa lele wa pai tia e ulpanga, wa atoa foi tia o le tautianga. E tu foi ile le lifa o vanu masolia si upapa. Ai sila tauloa e whaingata maunga tula o ali sili matapunu o vai fanua. E popo e foi i au tapu ele. A wawai ea se tufunga faufale faafia mae na titoe ulu. Matala wina le maoto Samoa wa uma o nā tufuli e tua awa mawai. Ona manatu leo. A whai e lulule a veo wa sale pisa, sale pa o. E naole na pati ma popo. O vai vainga i o manatu ai. O le ale toe e tailia tu la whana a wao pa ia sau ngata Samoa. I le papa le ngai o tupu mtamali whapea le whale se o whalu polo tō whinga. Tulou lava. E whaete fia malia foiso mātou le atotoa. E manutua whapitoa ai le Tapuaiga i laua fionga le taitaifono, whapea le laulau al fontele le kalisia, whapotopotonga ke usiano Samoa. Mau tau whantua. Laua fionga le taitaifono, whapea le laulau al fono, o le komite o tamau le kalisia mau tau whantua. Susunga i to ina mau tau whantua. E le ngalo foi le Tapuaiga ina i o tātou tamam tina pensione se i tulou. O e wa mapu ane, mai le asa ino le ngasua le tae awa wale tala lea keriso. Ai la whangaruenga whao ino le tala leima o tau whaltua. I so se whata whaitaulanga i Samo nei mātunu e mamau. Se anoa lau te talo pa ua ngota unga i le vasa o whaingata le fōlaunga i whi au matiute. O ala se foi o lo maa lofa, a o samole nei au lotu matitiva, mole tau ati ai o an wheau, mātou te tatala. Ia tau i atu e le atua o manuia i a tele lama. Tama whana ue e poutasi sa mo neima le lalang tele.
Na yo mātou tawa ingo paolo mangafa mātou te malu ai. O wō foi mai tātou te masani, e le ngalo lava oe. Afa pe fea o na mātou folo mole mole ina se i tulolo wanga lele. E le lava mātou upo e tau wha lanu ailo wanga lele mai. A le loto e tau masua i le whaafitai. O le ale o nanga o le a foi le wala uina, mātou te tatalu. E iei manuia o le antua, e whātulau atu lama. A o le a vea foi le nei awanoa mātou te whailo atu ai, ma le whalo alu tele. Ma whai tasi se whina ngalo o mātou mātua whale nganga, whapea le nei au lotu. O le a fio lava leo ali sao, e le sua i o le tuatanga loa o le sao whetalai. A fio me le sea o le sao o luma, a fio lo la ua soali, a o le mamalu i a lufi ma le tau launi. Ina ia whaul whale ina ma whapa ia ina loa lo mātou malu Tapuaiga. O lea mātou te wala au atuai, ina ia fio mai, susu mai, ma liu mai ma tala mai a au, tātou te wha uma whaatasi le nei whiau. E mai se o le wha ofo i le tua o le nei whai ngā taulanga. Ina ia whai mona vi inga e wha mamau. O lono po kalame e wha pea. O le ata oto atu lava i a inga lotu fuang le lei matala whia ngai. E wheilo ai ai ma a inga o wō fo i mai e masani. E peo tātou tū maanga e masani ai i whaatua. A o aso whaapitoa nei. Aso tofi luas fumalua te sema lua o lo lua, ono le tae au ta lolo. Tolu i le Afiafi o le posiva. Aso faraile luas fumaltolo te sema lua o lo lua, valu i le tae au, whaamawina lo ma au ma le anga le lei. Se fulu i le tae au, sauninga whaapito o le whaapaia ina o le malmalu. Se fulu ma le lua i le auli tau maftanga, se fulu ma le lua tolu se fulu, whaalolonga maasani ma whaatofa. Lange mama ia, a ole soifua le lei, maua foiso mātou malosi, tātou te aulia aile ni a aso. Manuia tele ke rismasi ma le tausanga fou, whaafitai, Reverend Letone ma Kara Palala Wili, ma le aulotu EFKS poutasi i whale alili. Fasilanga, tulona Samoa, i opa ia mau mamalu, o pa ia o le tala le lei. O mamalu wha le malo, e pui e mamalu wha le anga nuu, tulou lava. A o le nei wha sila silanga, e wha sino tonu i tama wha nau, o le awhio anga o whenga, o ngā lulua i le ngā luenga pa ia le atua, le fio i le ainga sa ngau i whale ai, lo lua tō lua whata ma maulolo, le wangana i tūla whale ma upu ia te oe tu sa mau. Ta oto ia vaenga e lua, ua iai le nuu. A o tama whanau uma whenga i le ngā luenga le atua, e tālo sanga atu i le aba ma le wha aloalo, o le a whaiala tātou whiloa inga i e whenga, i le maota o le ngā luenga i le EFKS. I le aso se fulu ma le whao te sema, i le tula iwa i le tai au. Ona o se mata uputa ua tele, e fia maua aiso o tau finangalo. Talo sia i le alofa o le atua, tai tailo o tau soifua i le nei aso tau poina. Soifua, se inea le nei whasili silanga, o tama whanau o whenga i le ngā ruenga le atua. Ia toi foi mai le tātou por kalame o nai whasi silanga nā, ma whasalalonga, whalau i tele, ia ua maua fo le tātou por kalame i le nei vaenga o le Afiafi. Ia o unanga ia le tātou EFKS TV, o lau whasalalonga, ia po le ainga, po le nuu, o le kalesia, o le tumalo, ia o le malo, o le tranga aluenga, ia po le alawa le whasalalonga, ia e mwhaiona tapena, matu inatu, i le tātou por kalame nei o le Suluaulama i se tau tala whea ngai. Te foi lea le o tātou iai i whaamanuia, a o ngā nei vai tau, e whaona ta pena le whaamanuia matu inatu, whaamanuia o le aso whanau, whaamanuia o se whaamoe whaapitoa, whaasalaunga le maliu, ia o awa enga whaapea i tautua mau o nā tuai, ia lau EFKS TV
e tusai malo mana o mia afe mai tātou talanoa ia ona maua leo se tala mo e i au nanga al tātou EFKS TV. Whasalonga al tātou por kalame le ne Afiafi, tāo le tūlai fitu le Samoa tau longolongo, ia ona soso ai nei whaafiafianga, tā le tūlai valu, ia ona o se whaupoponga le tātou por kalame o le kirisi masi lo ainga, pe ona tatala ia na pō, e le sunga i le toina, ai o sia ma le whalitua ma le ka le sia i sa poe, ia po le sunga fo i le teite i fono, le fono tele, le ka le sia i whakasa. Ia le natala na po o nei lai le po nei, ia la whafonga mai mo le tātou utunuu, i le tāpenanga le sunga i le toina, ia aila pātea ma le whakasa i lua tuanu. Tā le tu lai valu, ia ona se e mai leo le tātou por kalame, nā lango malo si ai le mtanga luenga le soifua malo loina, o le mtanga luenga o whaalawelawe whafosei, tanga luenga o sio manga, mapuna o whaale natura, o le vaenga e vaaya, ia ngā luenga mataalonga whaitupe, ia whaapea le vaenga le UNDP, o le vaenga o le vaenga le UNDP, ia o lango ia le tātou por kalame le Krismasi lo ainga, ia o leu tapena atu foi, ia i le tūla tā le valu. Mai el tātou por kalame le Krismasi lo ainga, ia ona so foi le mal tātou por kalame le atafitu, o le Peta Home and Garden, e pe ona masani ai. Wha mai a foi leo le ne Afiafi, i le se atatifanga ua tapena mai ai, ia lau au nanga le EFKS TV, ia wa foi lau mai moanga ili ne foi Afiafi, ia po le po, ia tātou tāli ai foi la, ia o le aso atai au, ia pēa ulia le ola ma le malosi, to e wha ua wai, tāo le lima le tai au, wha ua lau nanga lau EFKS TV, e pei o ne masini ai, ia ai o le a ia, fuafuanga o le ne Afiafi, ia talo tu lava, se i fai ma le wha e tete, se si lana i lo saonga le mulo tele i te fo to fa la le fa e wina la songa fu la to ya le fo mata na se le va yaso ta ya fo ya ta to so lua ma so lulu ya mata to fa so lo to fo il fa e ungo le ne va yaso fa mo yanga mo ila to u ma la wa le mai la to so so fo le so sang fa mo le tu le so fua ya fa tele le malosi fa la tele silfia ia yanga va o lo yai ma o nai ma tau tuai fa mnu ele tu fa tele ni siaso fa pe nei i le soifua ma le ola ia fa pe fo na fa mai sele o nanga ia mal pol kalame ia ila to uma o a fe fa no noanga o na nei vai tau wala o le tu po a fo inisiala fa no noai ia sana fa ma fa mai sele nganga o le tu ia tu to mana tu fo o to ta to pol kalame le Suluaulama ta to por kalame le ne Afiafi ia o ato e fa so ngol ne Afiafi o mai le nganga o le tua ia a fa pe fo i o le a fa ta to fa ngol ne Afiafi ia ta to a fa mo le file mo le tua mo le atu lo to se fu ma so ma to o le vai au le atu le so fo mo ia no fe au mo nga luenga manu e tele ne Afiafi ta to e fe lo ai fo i le temi fa pe nei le so ata au to fa so i fu For any occasion, we have the supplies.